Methang choklem chokche. Kopilo keklem chokche? Kopilo keklem chokche ke? Kopi keheno abang? Ha? Bang Longkam along lo kechoklem dun ko. Oh. Ahok lo bo? Dunvek lo ma? Nangli dunvek lo? Ningkan ko-an dun ta? 2023. 2023 pen. Bang ko-an lo dun? Bang. Bang thom. Konat lo ijo ke? 3000. 3000. Konat lo nangponpon ke? Isi Rongklarbong, isi Matipung. Matipung. Na, nang. Ko-an lo? First dak dress ingki lo. Ha? Dak yo Birla dress ingki lo. Amen chinine. Amen chinine. Anke, lapen aphi ke? Lapen dere, hala bai choklem kle ni nangkatji, Matipung along ke ni nangkatji. Oh, anke along prek ke? Along prek hala ke, ha Arunachal nangpon, Arunachal pen ni tovar chinta lo ni chevang tu. Malo Arunachal nangpon ke? Moina Timungpi. Moina Timungpi. Konat asor iklo? Dak ke DP pen chethan ni Bokajan, Bokajan ali DP ko sita. Konat lo kedo ke? La natong dun ni non ne. Dolang ma nangtum ason lason keklem atum sai lang keklem dolang ma? Ne chinine sir, ne pinan pensi dolo, dak Bujoi lo ne, lahai pini lo pare Arunachal, ne pinan dodet pen Arunachal nan mati dun. Pare lapen ne chevang jui mate tovar chinine ma chevang jui lake. Klem hai helang ma mono pina le tum? Klem, klem. Ha? Klem, klem. Jongsi ako nangnep thulong lok pulote? Laba nanglitum adai. Kya? Nanglitum, nangli. Ase pathe tan tha. Nanglitum pima nangkebi lo. Sar, la bang kethom along choklem dunvek lo? Bang kethom mane hala ba inut along ke ne chevang jui Matipung along ke. Banghini along choklem un longvek lo? Ijo along ko-an ha? 3000. Batai ko-an along dun long ta? Batai hini ve. Batai hini ve na? Acha, la inut hala Dimapur kono ko, mentu aphan ha pon? Dimapur li Arunachal. Kali hala pu inut. Sini. Konat lo nangli kedun ke? Konat lo? Dimapur. Dimapur, ma nangpon? Angring. Angring. Angring pi akur lo? Akur e Chinarpi ni. Thangchopi. Thangchopi. Angring si nangpon lo. Bang ko-an lo kedun ke? Netum kedun arloso bang kethom. Arloso bang kethom. Alang kan bang. Pinso bang ko-an? Pinso banghini kevek banghini. Anke laso aphi ke? Laso aphi ke 5 kilo. Ba Arleng side ma? Konat amonit atum lo dak? Amonit ke chinine. Chinine. Dimapur lo nangpon e, ma lo nangpon e? Angring. Angring. Ko-an pen poisa ke? 3000. Ko-an ha? 3000. 5 kilo ke? 5 kilo. Dimapur e konat lo, pi adim lo nangpon ke? Adim amen chinine, to hotel lo. Hotel along si nangpon. Ajo ma anerlo? Anerlo. Bang ko-an lo nangtum tu? Netum arloso bang kethom. Arloso bang kethom, pinso bang ko-an? Akam langno. Kopi ha? Akam langno choklem. Akam lang. Akam langno lo. Ko-an poisa nangpi? 3000. 3000, inut inut lo? Ne koson ne sita nephan. Nangphan 3000 si nangpi do di. Nangli mo nangpi choklem hai lang ma? Choklem pilo. Choklem pilo. Pinso bang ko-an lo? Pinso ne banghini lo kevek, banghini bang kethom. Oh. Chini ma amonit aphan? Amonit than thek lo chini sita me amen ko chini. Anut kaprek aphan ke toi dun do son dolang ma? Oh, hala Rongpipi aphan toi dun. Rongpipi aphan toi dun lo? Nangli si toi dun lo he? Toi dun mane alang ije si nangchuk. Anke amat, amat ko chini dokok ma toi dun. Nangli ningkan ko-an lo choklem? Ne, chini. Nangli lason choklem nangli hem asor ave-ik det ma? Nangli hem asor dolo ma? Ave. Korjang lang ma? Ko-an lo arta ke na? 20. 20? Ko-an lo charli? 2020 aningkan class 8. Ha? Class ko-an lo charli? Class 8. Class 8. Konat ha kedun ke? Parkua. Ha? Parkua. Parkua. Choklem bom lang ma anta? Choklem bom. Ki pulang dun ke? Karbi Anglong arat aphan pilo nangli kethanji? Mesen laso akam koson lo? Ase pathe chetha? Ase pathe tha. Chokche det lo, choklem pilo anpare. Rat aning ma choklem nangne, rat aphan pilo pupo? Choklem nangne. Choklem nangne. Amor si nangli kedun dun lo, lason nangli than ik tha. Bison Teron. Bison Teron. Konat lo? Dak Dipusor. Dipusor. Okay. Sarmar ma risomar? Sarmar. Sarmar. Konat lo na, konat lo na kachetong? Nangrum si bang. Nangrum konat lo? Rongthang. Poisa ko-an lo na? Poisa ko-an lo nangpi? 1500. 1500. Komantu achiklo lo? Me achiklo. Dolang ma dan? Batai ko-an lo? Batai isi. Nangli mama dolang? Baisong Bey. Lake non Thom aphrang lo lake. Thom aphrang. Konat lo nangpon ke? Hapu ITI na. ITI na thu. Methang arum si chepon ma? He, chini yang chethang ke. Ke ko-an lo tangka nangpi ma, tangka pen ma pi pen lo? Nangpipedet. Tangka nangpipe. Batai ko-an lo la along kedun ke? Batai isi avelang. Batai isi avelang. Sarma mari sama lo ni. Sarma bom. Dolang ma dan lagi. Ase pathitha. Bidor Killing ke. Ni. Konat lo nangpon ke? Ajir ko Rumha, Sunday market. Sunday market. Nangphan ko-an lo poisa nangpi ke? 25. 25 mane ko-an lo, thousand? 25,000, 25. 500. Bidor Killing nang chini pame ma? Laso cholang. Sarma mari sama ni. Sarma. Dolang ma dan? Songja Tokbi. Komat ha? Songja Tokbi. Songja Tokbi. Lake December along lo lake. December along. Konat lo nangpon ke? Lake ITI along. Poisa ko-an lo nangpi? Pilo poisa nangpipe ke pilo nangli komat keklem ke? Hor pini nangpajun. Nangpajun je. Neli dok. Neli dok nangchiklang. Ase pathitha. Nang ho chedi pharin. Ke. Dolang ma? Ruby Singh lake. Sherlyn along masi iti chini lake. Anke la inghan 3000 poisa nangpi room bhara pimo de pu sing. 3000 ngen nang si nangripi le, komat lo nangripi ke? Komat lo nangripi ke? La Bidor ma. Bidor. Ruby Singh lake. La inghan ke chini. Laso lobang Sherlyn lo nang. Sherlyn si nangpachini lo. Ruby Singh ke konat asor iklo? Diphu si do anta arong men chethang the. Konat lo nangpon ke? Nang room si kevang Ruby Singh Phangcho. Ruby Singh Phangcho. Nangli room si kevang lo? Ko, tangka ko-an lo nangpi nangliphan? 3000. 3000. Batai ko-an lo vang nangli along? Batai isi. Batai isi. Ajo ma nerlo? Ajo. Ajo. Sangkong la he? Sangse. Vang madamji. Okay. Dolang ma ta? Ke la Imran. Imran ke pilo ke? Imran bangso Mia. Mia. Manai si ne number kipi. Manai komat lo? Manai ke Lerdap lagi. Kore pilo Manai kore? Lata Sonja lo ma ke, kechoklem ke lata? Ha? Lata Sonja lo ma choklem ke? Keheno akam lok si klem lo ma ke ne Manai ta? Ahem chini ma Manai konat lo, ahem konat lo to? La Manai ke Chokihola. Chokihola. Komat arong ma chini ma? Chokihola Kro Rongbong. Manai si Imran aphan nangtoi lo ma? Lasi number kipi. Number kipi lo Imran aphan. Imran abang nangliphan nang call lo. Nang call lo. Oke, nangli ke ante hadak tong idu lo ma, hem tong idu lo ma, nangli hem si vang, nangli room si vang. Room si vang. Pi aphan iklo kevang ke? Poisa. Te ha? Poisa akam. Poisa akam lo? Pi aphan lo poisa ke? Kachejor dun ha? Ha? Gas pen bidar ma. Oh. Nangli along sangkok lo hem ke? Sangse. Oh, oke. Akeheno akam klemkle. Ha? Keheno akam cheklemkle? Ke la Soron Singh. Soron Singh Ejang. Lake. Pini alang quarter si nangpon. Ah, quarter nangpon, pi aphan lo nangpon ke? Son aphan lo nangpon. Kopi aphan lo? Son pini han poisa pen jak. Me pilo poisa pen kopi aphan lo? 1500 poisa. 1500. Kopi aphan lo poisa, 1500 poisa na pen nangpon ke? Chini ma nangtum? Chini, bang sing pachini, Serlin sing pachini. Kopi aphan lo 1500 apoisa pen nangliphan nangpon ke? Hadak lo kam keheno kam. Kam keheno klem aphan. Batai ko-an lo nangliphan nangpon? Batai isi. Batai isi. Laso Soron Sing Rongpi ke konat lo nangpon ke? Quarter. Quarter ke konat lo? Kopi a-quarter lo? Chini ajo arni sampai lo na. Kopu asai lo na. Kopu asai lo. Kopu na lo. Dolang. Dolang mata? Ha? Dolang mata? La Wilson ke. Wilson ani dok sina jikong. Komat ha? Nelson Teron. Nelson Teron. Nelson Teron. Konat asor-iklo? Dak. Dak. Diphu malom. Diphu man. Diphu. Lahai Lombon nangchethan thi. Nangli hem, ali, hem nangchepon-iklo ma nangliphan? Hem nangponpelang. Ante mama dolang? Oh, Tisso putni pini tadur. Oh, Angthik Tisso la ta lo, lake Manja. Amen ko sini. Kopi ha? Angthik Tisso. Konat-iklo hem ke? Hem tangthan thi la sorni si. Konat lo nangpon ke? Oh, hapu, Manja na. Manja kopi anatthu? Manja, gym chini lahai. La, Longnit le le chot na lapu ar, ar. Longnit le le chot. Ar-e anatthu. Amethang hem si nangpon ma, ma hem si pon? Kopi along lo? Hem along ma, na lo ajo ma? Habit ajo ma, bagan ajo ma, kopi? Pasang ke, hor jun lason, hor jun lo aja lo ke, accident di ma hem lo ni ajo ma ni. Ma hem, bang hem si hor kejun damlo? Pasang ke, lason he, ini lo pulang lo di lahai lo hor jun. Chok ke, ani sang tang lo di ma hem lo na. Konat langroi lo lang, hor kejun ke? Chinine la, Manja pen dam chot he. Mentu si nangpon, anerlo si nangpon ma, ajo si nangpon? Arni Kangsam. Arni Kangsam si nangpon. Nangliphan nanghangponlo. Kosonsi chinilo? Chinine, ne Hansepi si nangbor nangpi. Komat Hansepi? Amen. Kita chinine. Amen chini ma Hansepi ke? Chinine. Hansepi pon chot nangtang. Nangli dun-iklo. Poisa nangliphan nangpi ma? Ko-an lo? 3000. 3000. Batai ko-an lo duntang? Batai isi lo. Batai isi lo. Ajo sang dunkok lo he? Sangse. Ante? Kopi aphan lo nangliphan nangpon ke, ante ha bang hem lo ke? Lason lo, keheno kam. Keheno kam lo. Iphong lo nangpon. Arni Kangsam. Te laso 3000 nangpi ko pila keheno kam nangklem lo nangphan. Oh. Okay, ka, nangkopek dolang ma? Avelo. Imran Hussain pu tangte, keheno tong keklem ma, kopisi nangklem lo nangliphan poisa nangpi? Keheno si klem lo. Keheno si klem lo. Ko-an lo poisa nangpi ke ante? 1800. Batai ko-an lo kevang ke? Batai isi. Kopi along lo keklem ke? Punat showroom along punat. Showroom along si klem. Kosonsi chinidetlo? Pirdap Tinbar kopi. Pirdap ma lo? La Manai. Manai, kopilo akur ke? Manai pulo ne Pirdap pulo ne chini kami ya. Amen kita do. Nangli ko-an lo kacharli ke? Class 9. Konat school lo dun ke? Non nangli arta ko-an lo? 22. Te nangli kacharli area lo ma area la? Area lo. Te laso dhanda cholo ma non ke? Ningkan ko-an lo na, laso nangkam keklem, sailang nangkeklem? Ningkan sita avelang. Ningkan sita avelang. Mane nangkejapon bang numa nangliphan? Ave. Ave. Nangli methang ning hangsi. Mo pen Serlin pu komat-iklo? Serlin latum non kevang lo. Serlin he komat-iklo? Serlin Tokbipi. Serlin Tokbipi. Kopi-iklo lake? Ha? Kopilo keklem-ik lake? Lata usan lo. Kam langno lo. Nangtum jirpi lo he? Oh, itum latum Oh. Bang ko-an lo sop pen amen than latha? Oh, neli chini la Manai. Akur? Manai Kukti, Serlin Tokbipi la-anchot. Ahem kopu pulo? Serlin ke Donghap. Donghap, Manai ke? Manai ke Sukula. To non pon putha nangli keduntang apinso, nangli keduntang mama la amen putha. Pasi pachethan putha ta. Bison Teron, Waisong Bey, Angthik Tisso, Wilson Teron, Bidor Kidi, Sonjak Tokbi, Bising Thangthu, Soron Sing Rongpi. Okay. Latum along kopi aphansi nangkedun lo, kopi ajoine lo? Kam langno choklem non pha. Oh. Lason aphansi vangpo latum ke? Kam langno aphansi vangpo latum? Tangka nangpi aphansi vang di. Nangliphan tong nanghangpon tong nangli dun ma mate nanglisi kehang-iklo? Alangtum si kehang. Alangtum si nanghangponlo. Tangka nangpipo pu ya lo ma? Dolang ma non nangli lason keklem asai langno keklem atum dolang ma? Diphu along. Neli chinine, ne chinine latum bani phanan ba. Nangli men ke? Men Arlin. Arlin, ke akur ke? Ha? Ingtipi. Rong ke? Parokwa. La pamo pen nangli la amen ke kaulai an amen kepaklang an ke latum ke nangchoklem tang atum saidelo ma? Sailangno nangchoklem tang atum saidelo. La amen ke-en an ke. Ahok lo kadi. Nangklem veklo bo. Sailangno nangchoklem veklo bo. Seme akero pilo, atum apor pen nangchipidun apot. Itum pini methang asai hem along, pherangke amei kephan nangkok pon alamthe abang lapu helo. Kedamtang hopta hini pen irui ni soselo nelitum isi awareness lo mate inquiry lo dambom dambomlo. Kedamtang aningkan pen pusitame penang an rat atum abangke pubomlo. Osomar khei nahok, sarpimar punon, lo kacharli amen pen punon, business amen nangkedo pen punon. Lasonsi kaprek kaprek so-arlo atum dak Karbi Anglong mate Diphu along nangdopo. Lasonsi amethang akemang ateng pen vangpo, kanak dak nangkachoklem abang kaprek titi. Halaso atomon kaheno penang an Diphu angkang along pen chenglok penang an Karbi Anglong ke dolo labangso atomon kelangno abangke. Lasi netum abang mathalo, lapen chesiklo, pini pu kali netum kedamtang an pen vangsi rent along tin seme ahemphu atum pen chenglok, kedo atum pen chenglok lapu netum dambom dambomlo, koson atumsi kedo kethak ma, family atum pute kopi document si en ma, single kedo atum pulote arlosomar, basically netum arlosomar aphansi ke address dam, pinso atum abangke abangke lake. Pinsomar atum kedopo labang alam ave seme, lapen family kedo atum aphan tame itum pupe seme. Arlosomar pulote sarpimar non, okarjang non, kaporhi amen pen non, business amen pen non kedo. Halatum aphan abangke netum kopi koson pensi kedo ma, ahemphu atum aphan, mate rent amalik atum aphan kosonsi document submit ma, lapen latum ahokpet kaporhi aphansi nangkedo ma, ahokpet business keklem amen pensi dak nangkedo ma pusi netum lahai abangke non labangso ruini bak dolo netum bangso asai abang dengponlo. Halabangso dengponbom un ahut abangke ladak nelitum bangphli angthir aphan netum longponlo. Latum abangke penan dopo chitirok, ako nu kaprek dopo chitirok. Lason lok a business. Lapen alangtum methang kachoklem lapen anu kaprek aphanta hangpo, anu kaprek aphanta kachojordun, mate kachopidun, lason asai abangke klempon netum longponlo. Lasi labangso kelongpon along abangke pini abangke nelitum a-osomar atum aphan an sitame hanglo, lapen kadokave alam arju ingthiponlo, karju kangthi amethang angho pen kapapleng alam ansi pini abangke nanglitum kadokave media atum ta arjupon longlo. Lake komatne nelitum asong kachepangtangji aphan, kachepa-aggrieve aphan pule lam kebatpon, ba kapekompon, kachedipon pu alam dak achet ta ave. Kecheng pen nanglitum media atum aphan sitame nelitum nangbiponlo, nanglitum kadokave statement ta arjupon longlo. Lasi non nelitum abangtum aphan abangke amethang kechokche osomar atum si kubirlo, kechokche apot abangke alanglitum aphan nelitum kopima keklem nangji abangke alang nelitum along pen klemponlo. Lasi non abangke nelitum abangke kaprek atum aphan sita aware kepilo mate kethanlo, batai batai ta thanpiklo pusi non abangke nelitum abangke kelonglo pulote akam si keklemlo. Lam kabujai apor abangke lake lip-etlo. Lasi do-an a-guardian tame nanglitum nanglosomar aphan kaporhi amen pen, sakori amen pen, basically arlosomar atum aphan lason nangkebi pido pulote mo penap penapdik arni ke nanglonglok arni lote a-guardian atum aphan sitame nelitum abang nep nangkokji. Lapen hala hem bhara kepi mate rent kepi amalik atum aphan sitame nanglitum check and balance kaita kedo atum aphan check dam verve, komat atumsi kedo ma, komat atumsi kevang ma, koson pensi ladak lason lahai abang nanglitum kachelangrem mate kachelang-et abang jongsi avedet pulote mo nelitum nanglonglok aphi abangke nanglitum chediyadet nangpo alam abang nelitum nangdiya thekthedetji, lasondet nangpo abang nelitum nangchingki thekthedetji. Lasi kadokave aphanta pulo, athe lahai atomon langno ke ilitum adim mate ilitum alongri ke kedo nangji a-ot kalilang. Setame nisi ning dok abangke non ta alangtum non nelitum kelongpon asomar angho pen setame nelitum karjulong abangke kadokave atum Arleng kejan atum aphansi amen longponlo. Komatne kethe keding atum amen tame te num longponlo, si ning dukpik. Ning dukpik pi pulo, Arleng asomar ili Arleng asomar atum aphan detsi lahai nanglitum matha nangpo ma? Nanglitum asap sap tangka kipi pen nanglitum ali cho-en-e te nangtum do thekthedetji ma? Nanglitum kopine sang han kave amen pen nangchohang ta nanglitum ali cho-endet. Konane kopine kipi mo avedet amen pen nanglitum aphan nangchohang ta nanglitum ali cho-endet. Rapno ma nanglitum? Karbi arlosomar aphan kaporhi amen pen kedo atum, non business amen pen kedo atum aphan sitame nanglitum hala song chohanglo pulote nanglitum akejoi pen rapno ma? Nanglitum ali cho-envek nangji ma? Hala abang nanglitum batai pharo keklemdet atum chimathatha. Keklem ahut ta nanglitum nangning dukde ma itum Arleng aphan? Bang aphan nanglitum arjudam mondop hailo ma, keklem kephi alam lo. Chingki damdop ta haihe. Laso apotsi pini arni bang akhei sitame ilitum alongri along abangke akejok va nangdodun kok apotsi nangdo-ong aretlo, aphai ong aretlo. Sitame itum Karbi hejan Arleng hejan mang chi-un chit ma itum Arleng sosma atum abangke hingno aretlo. Non ke kethek aphai pen apar kahingno aphai si itum along ke Karbi Anglong ke atomon ke kahingno ong munak. Lasi kadokave ta matha pontha, nelitum keklem kedam jongsi chokchedet pote hala kaprek alam lo. Sita nelitum keklem kedam nangkok alang abangke thang mata nelitum chelangno dak ansi non kedokok lo. Nelitum asomar Karbi Anglong kebi aphan nelitum kaphere matha nangkok. Nelitum apenan aphan tan chematha nangkok. Nelitum asopo atum aphan tan non kachematha nangkok. Even nelitum afamily aphan tan don dak kedo abangke nelitum matha nangkok. Kopi pulo kamatha nangkok pulote, ne somar ta pudun lok apot na, ne pinhem aso ta pidan ane pudun lok apot na, ne family atum ta lason atomon nangno along pudun kok na, halaso kaphere so abang nelitum abangke non ke kadokave ta dokok lo. Lasi laso asai kapavir ke nelitum asong pen det le kapavir nang kali. Itum hamphang asong do-an cherap nangji. Nangni jongjong cherap nangji. Society angbong kadokave along tame itum cherap pon an tisik laso atomon langno kevirji. Non ateng pulote nelitum keklem thot kevir un-e. Penang an adang ke laso atomon langno ke ingdang ponlo labangke. Ko-ansi nepdetpo pusi sok ta non ta monit atum ke rat ke kipu angselo. Pi pulo pulote nangli neli ke atum keklem kachipiduk ave apot, isi kacherap pen kam keklem ave apot, bang nangpudet pulo, bang nangningjedet pulo, ha bang pachoklem pachoklem bom nang, halaso kamatha kedo apot. Tomon langno ke ilitum ke lake phong nangjap tanglo pulote, laso tomon ke kachedam si ke le sungpik. Apotsi pini pen ilitum ke labangso rat hongjai along ke nanglitum aphan sitame jai nangkoklo. Lapen ephrang kevangji lang sitame nelitum abangke kachidiya pu abangke nelitum along abang avedetpo. Lasi kadokave aphan ta chere non, kahingno tang atum ta me non, me rapetji aphansi khei longri aphan matha nangkok pusi nanglitum channel pen kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum pen pachini ponlo.